Değerli dinleyicilerim, kalbinizin yükünü hafifletmek, yepyeni masallar dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Keyifli dinlemeler dilerim. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar 3 oğlu, bir de kızı olan bir çiftçi varmış. En büyük oğlu çok çalışkanmış. Sürekli kitap okur, birçok şey öğrenirmiş. Babası, Mihalio'yu okula gönderelim de papaz olsun dermiş. Ortanca olan ticarete yatkınmış. Bir şey almak istedi mi hemen karşılığında bir şey vermeyi önerirmiş. Kendisinden bir şey istendi mi karşılığında ne alacağını sorarmış. Üstelik verdiği de hep aldığından daha değersiz olurmuş. Jakov iyi satıcı olacak dermiş çiftçi. Çalışkan, akıllı, günün birinde zengin bile olabilir. En küçük oğlu Stefan'ın ise hiçbir yeteneği, becerisi yokmuş. Ne kitaplara gömülür ne de alışveriş yaparmış. Kız kardeşi Melissa en çok onu severmiş. Çünkü kardeşlerin en naziği Stefan'mış. Çok da eğlenceli, espriliymiş üstelik. Gece olduğunda kız kardeşine masal anlatır, onunla oynarmış. Ama çiftçi elbette ki büyük oğullarının dediklerine kulak asarmış. Bu zavallı Stefan'ın sonu ne olacak dermiş. İyi bir çocuk ama hep anlamsız şeyler söylüyor. En iyisi çiftlikte kalıp çalışması. Aslında çiftlik Stefan için çok iyi bir yermiş. Oğlan güçlüymüş. Ekip biçmeyi, harman kaldırmayı, hayvanlarla uğraşmayı seviyormuş. Hayvanlarla sanki insanmışlar gibi konuşurmuş. Yanlarına geldiğinde atlar, kişner, inekler yumuşak burunlarını omzuna sürermiş. Domuzlar da severmiş onu. Bacakları arasında dolaşıp dururlarmış. Mihalio da sanki çiftçi olmak utanılacak bir şeymiş gibi Stefan olsa çiftçi olabilir dermiş. Jakov da alay edermiş. Domuzların peşinden geldiğini görenler kim bilir ne kadar gülerler. Köyün içinde yaşamaya başladığımda umarım beni ziyarete gelmez. İki abinin anlamadıkları başka bir şey de Stefan'ın neden sürekli güldüğü, durmadan şaka yaptığıymış. Gerçi iki kişinin yapabileceği işi yaparmış ama ister çalışsın, ister dinlensin, onu sürekli şaka yaparken, sonra da gevrek gevrek gülerken görebilirmişsiniz. Aptal olduğunu düşünüyorum dermiş Mihalio. Jakov da söylediklerini köydekilerin duymamasını umar dururmuş. Sadece ona gülseler sorun değil dermiş. Kardeşimiz olduğundan bizimle de alay edecekler. Bu söylenenleri Stefan hiç umursamazmış. Onlar kaşlarını çattıkça o kahkahaları koyuverir, onların sert bakışlarına karşı güzel fıkralar anlatır, anlamsız şeyler söylermiş. Her akşam yemekten sonra kız kardeşi Melissa elini çırparak bağırırmış. "Hadi Stefan, bana bir masal anlat, hadi bir masal anlat." "Baba," diye seslenirmiş Mihailo. "Şunu sustursana, aptalca konuşuyor." Tek yaptığı Melissa'nın kafasını saçma sapan şeylerle doldurmak. Bu sözler Melissa'yı çok kızdırır, küçük ayağını yere vurarak bağırırmış. "O aptal değil, herkesten daha çok şey biliyor. Herkesin yaptığından daha çok da iş yapabilir. O benim bu dünyadaki biricik yakışıklı abim." İşte Melissa, Stefan'ı böyle seviyormuş. Birini severseniz, onun mükemmel olduğunu düşünmeniz de çok olağandır. Ancak babaları Mihalio'ya hak verirmiş. Ne de olsa çok okurmuş Mihalio. Bu nedenle de Stefan'ı düşündüğünde başını hep iki yana sallar dururmuş. Kardeşlerin yaşadığı krallığı yöneten Çar'ın bir kızı varmış. Oğlunun olmamasından duyduğu boşluğu kızını oğlan gibi yetiştirerek doldururmuş. Dünyanın en iyi öğretmenlerini saraya getirtmiş. Zavallı kız tahta çıktığında gerekli olacak diye sanat, hukuk, felsefe gibi bir sürü şeyi öğrenmek zorunda kalmış. Uysal olduğundan, babasını da sevdiğinden bütün zamanını ders çalışmaya ayırırmış.
ders veren yaşlı öğretmenlerin genç bir kıza pek de eğlenceli arkadaş olamayacakları açık olduğu gibi, en yakın yardımcısı olan kadın da onlardan daha iyi değilmiş. Yaşlı ve çok ciddiymiş. Zavallı prenses coğrafya ya da aritmetik dersinin arasındaki aynaya göz atacak olsa, yardımcısı hemen koluna vurur, "Kuru güzellik bir prensese yakışmaz," dermiş. Sonunda bir gün prensesin tepesi atmış ve bağırmış. "Ben genç bir kızım. Prenses de olsam güzel olmak isterim. Her gece bir eğlenceye gitmek, yakışıklı erkeklerle dans etmek isterim." "Köylü kızı gibi konuşuyorsun," demiş yardımcısı. Daha da kızan prenses kendini tutamamış, söylememesi gereken bir şey söylemiş. "Keşke köylü kızı olsaydım. O zaman dantelalı eteklikler giyer, dansa gidebilirdim. Gençler önümde eğilirlerdi. Burada bütün zamanımı yaşlı, garip adamlarla ve aptal, yaşlı bir kadınla geçiriyorum." Her ne kadar öğretmenleri yaşlı, garip adamlar olsa da, yardımcısı da aptal görünüşlü, yaşlı bir kadınsa da, prensesin böyle söylememesi gerekmiş. Yaşlı yardımcısını çok incitmiş. Kadın ağlaya ağlaya Çar'ın yanına gitmiş. Kızının davranışlarından yakınmış. "Bunca yılımı kızınıza harcadıktan sonra ödülüm bu mu olacaktı?" demiş. "Onun peşinde koşmaktan yaşlandığım, zayıf kaldığım doğru. Ama bana aptal yaşlı kadın demesi çok ağrıma gitti. Dünyanın uzak köşelerinden getirdiğiniz bütün o akıllı adamların da yaşlı, garip adamlar olduklarını söylüyor." Gerçi o akıllı adamların garip görünüşlü oldukları doğruymuş da, bu durumda yardımcı kadın haklıymış. Prensesin bunları söylememesi gerekirmiş. Yaşlı kadın bir kez içini dökmeye başlamış ya, sürdürmüş konuşmasını. "Ya sizin için söyledikleri? Siz tahtınızı ona bırakmayı düşüne durun. O bir köylünün kızı olmayı yeğleyeceğini, o zaman dantelalı eteklikler giyebileceğini, gençlerin gelip önünde eğileceklerini söylemesine ne dersiniz? Bir prensese hiç yakışıyor mu bunlar?" Bunları duyan Çar çok öfkelenmiş. Aslında prensesin huyunu suyunu doğrudan babasından aldığını söylemeden geçmeyelim. "Vay vay vay," demiş Çar. "Gönder bakalım prensesi yanıma. Söylediklerin hesabını sorayım." Yardımcısı etekleri zil çalarak prensesin yanına dönmüş. Babasının kendisini beklediğini söylemiş. Kızını görür görmez bağırmaya başlamış Çar. "Vay vay, söyle bakalım, yaşlı garip adamlar, aptal yaşlı kadın ne demek?" Çar ne zaman böyle esip kükremeye başlasa, o tatlı uysal kız gider, gözlerinde kıvılcımlar çıkan, yüzü öfkeden kızaran bir kız gelirmiş. Prensesi böyle görenler ne kadar da babasına benziyor der, ortalarda görünmemeye çalışırlarmış. "Düşündüğüm tam da bu," demiş prenses. "Çevremde yığınla yaşlı garip adam, bir de aptal yaşlı kadın var. Bıktım artık. Eğlenmek istiyorum, gülmek istiyorum." "Vay vay," diye yine homurdanmış Çar. "Ne de iyi bir prensesmişsin. Git çalışma odana, terbiyeni takın." Prenses Çar'ın yanından ayrılmış ama başı dik, aynı Çar gibi yürüyerek. Öyle ki yardımcısı epey bir ürkmüş. Prenses çalışma odasına gitmiş ama davranışını hiç değiştirmemiş. Yıldızların, ülkelerin yazgıları üzerindeki etkilerinin ne olduğunu dünyada en iyi bilen kişi olan yaşlı öğretmeni ders vermeye kalktığında ders kitabını pencereden dışarı fırlatmış. Askerlik dersi veren yaşlı general, düşmanın siyah, kendilerinin de kırmızı çizgilerle gösterildiği bir harita üzerinde askeri harekatları göstermek istediğinde kağıdı parçalamış. En kötüsü de bir prensesin bütün dilleri konuşabilmesi gerektiğinden kendisine dil öğretmeye çalışan yaşlı öğretmenin gözlüğünü yere atıp üstünde tepinmesi olmuş. Çar bunları duydukça vay vay diye söylenmenin ötesine geçmiş. Odasına kilitleyin diye buyurmuş. Özür dileyinceye kadar ekmekle sudan başka bir şey vermeyin. Bu gibi tehditlerden yılmak yerine prenses ne dese beğenirsiniz. Beni güldürecek birini gönderinceye kadar ne ekmeğini yiyeceğim ne de suyunu içeceğim. Korkan Çar olmuş. Prensesin kafası kızdığında ne kadar inatçı olduğunu biliyormuş. Aslında bu huyunu da kendinden aldığından bilmemesi olası da değilmiş. Bunu yapamaz demiş ve dosdoğru prensesin odasına gitmiş.
Prensesi yatağına uzanmış halde bulmuş. "Sevgili kızım," demiş, "şaka yapıyordum. Elbette ki sadece ekmek yiyecek, su içecek değilsin. Ne istersen yiyebilirsin." "Teşekkür ederim," demiş prenses. "Ama ben şaka yapmıyorum. Söylediğimde ciddiyim. Beni güldürecek birini görene kadar bir lokma bile yemeyeceğim. Bu insanın içini karartan eski sarayda beni eğitmeye çalışmaktan başka hiçbir şey yapmayan yığınla yaşlı adam ve bir yaşlı kadınla, ikide bir kızıp vay vay diyen bir babayla bir arada olmaktan bıktım." "Ama burası güzel bir saray," demiş Çar. "Sana iyi bir eğitim vermek için de elimizden geleni yapıyoruz." "İyi de eğitim kadar gülmek de istiyorum," diyen prenses gözyaşlarını tutamayacağını sezerek yüzünü duvara dönmüş. Bir sözcük daha etmemiş. Zavallı Çar ne yapsın? Danışmanlarını toplamış, prensesi güldürebilmek için ne yapması gerektiğini sormuş. Danışmanları devletle ilgili işler sorulsa ne söyleyeceklerini biliyorlarmış da prensesin eğlenmesi için ne önerebilecekleri konusunda hiçbir şey bilmiyorlarmış. İçlerinden biri genç bir erkekten söz edecek olmuş ama Çar vay vay deyince susmanın daha doğru olacağını anlayıvermiş. Bakmış ki danışmanları bir şey söyleyemiyorlar, öğretmenlerle kızının yardımcısını çağırmış. Onlara demiş ki, "Kızımı size emanet ettim ama hiçbiriniz onun biraz da eğlenmesi gerektiğini düşünmüyorsunuz. Hepinizi zindana atsam haksız mı olurum?" "Efendimiz," demiş yaşlı öğretmenlerden biri, "beni palyaço olarak değil, astroloji öğretmeni olarak tuttunuz." Ötekiler de eklemişler, "Doğru." "Susun," diye bağırmış Çar. "Zavallı kızımı öldürüyorsunuz. Şimdi sizlere soruyorum. Bunca bilginin içinde genç bir kızın nasıl güldürülebileceğini bilen biri yok mu?" Hiçbiri yanıt verememiş. Çar yardımcı kadına dönerek "Ya sen?" diye bağırmış. "Beni saraya aldığınızda kızınıza görgü kurallarını öğretmemi istemiştiniz. Eğlenmesi konusundan hiç söz etmediğiniz için doğal olarak davranışları üzerine eğildim. Söylememe izin verirseniz kimse onunla benden daha çok ilgilenmemiştir. Ona sürekli diyorum ki bu bir prensesin davranışı değil. Bunca yıldır yaptığı ya da söylediği bir şeyi değiştirmesi gerektiğini söylemeden geçirdiğim ne kadar az zaman olduğunu biliyor musunuz?" "Zavallı çocuk," demiş Çar. "Değişiklik istemesine hiç de şaşırmamak gerek. Bilginiz bir yana bırakılırsa hepiniz aptalsınız. Genç bir kızın prenses olsa da genç bir kız olduğunu bilen yok mu içinizde?" Sonuçta öğretmenler de danışmanlardan daha yararlı olamamışlar. Bunun üzerine Çar ülkenin dört bir yanına haber salmış. Prensesi her kim güldürürse 3 çuval altınla ödüllendirilecekmiş. 3 çuval altın her gün kazanılamadığından ülkede anlattıkları öykülerle sevgililerini, karılarını, kocalarını, çocuklarını güldüren ne kadar genç, yaşlı, kadın, erkek varsa saraya akın etmeye başlamış. Birbiri peşi sıra prensesin odasına giriyorlarmış. Odaya girerken hepsi umut doluymuş ama odaya girdiklerinde kapının yanında oturan Çar'ın vay vay diye homurdandığını duyduklarında, kapının öbür yanında yaşlı bakıcının asık suratını gördüklerinde, prensesi de altın saçları yastığa yayılmış halde yatakta yatar bulduklarında, anlatmayı düşündükleri eğlenceli öyküleri unutuyor, kem küm ettikten sonra düş kırıklığıyla odadan çıkıyorlarmış. 2 gün geçmiş. Kimse prensesi güldüremediğinden, prenses de ağzına lokma koymama inadından vazgeçmemiş. Kızının hastalanacağından korkan Çar yeni bir duyuru yapmış. Prensesi güldürecek olan kızıyla evlenecek, varisi olarak da krallığın başına geçecekmiş. "Büyük bir çarın oğluyla evlendirmeyi istiyordum," diye içini çekiyormuş Çar. "Ama açlıktan öldüğünü görmektense gitsin bir köylüyle evlensin daha iyi." Çarın duyurusu ülkenin dört bir yanına, hatta hiç kimsenin gitmediği yerlere kadar iletilmiş. Haberi duyan Mihalio, "Ben bir kez daha denemem," demiş. "Geçen gün gittiğimde Latince kitabımda okuduğum gülünç bir öyküyü anlattım. Gülmek bir yana gülümsemedi bile. Ağzından çıkan tek şey gönderin bunu oldu. Açlıktan ölecekse ölsün." "Ben de," demiş Jakov, "yaşlı kadının besili domuzuna karşılık küflenmiş yulaf unu verip nasıl kazıkladığımı anlattım.
Gülmesinden vazgeçtim. Yüzüme baktı, hilebaz dedi. Stefan gitmeli demiş Mihailo. Belki ona güler. Baksanıza herkesi nasıl güldürüyor. Aslında Stefan'la alay ediyormuş. Ama Stefan gülümsemekle yetinmiş. Kim bilir, belki de giderim. Güldürebilirsem ben çar olurum. Siz de yoksul kardeşlerim olarak bilinirsiniz. Herkes de size güler. Ne hoş şaka olur ya. Stefan o kadar içten ve yüksek sesle gülmüş ki kız kardeşi de gülmeye başlamış. Ama iki abi asık suratla bakıp her geçen gün daha da aptallaşıyorsun diye söylenmişler. Gece herkes yatağa yattığında Melissa Stefan'ın yanına yaklaşmış, kulağına şunları fısıldamış. Abi, prensesin yanına gitmelisin. Ona yakın zamanlarda yaşlı, çok yaşlı bir adamken diye başlayan o masalı anlatmalısın. Ona çok gülecektir. Güldüğü için de yemek yiyecektir. Çok aç olmalı. Stefan önce gitmeyeceğini söylemişse de Melissa o kadar ısrar etmiş, öyle dil dökmüş ki sonunda gideceğini söylemek zorunda kalmış. Sabah olduğunda pazar sabahları kiliseye giderken giydiği mavi ve kırmızı işlemeli gömleğini giymiş. Üstüne kıpkırmızı kuşağını takmış. Uzun çizmelerini de ayağına geçirmiş. Sonra da atına binmiş. Daha ağabeyleri uyanmadan sarayın yolunu tutmuş. Saraya geldiğinde prensesin odasına girebilmek için sırasının gelmesini beklemiş. Sonunda odaya girmiş. Öylesine genç, sağlıklı, güler yüzlüymüş ki prensesin yardımcısı yüzüne bakar bakmaz onun köylü, büyük bir olasılıkla da görgüsüz biri olduğunu şıp diye anlamış. Elbette köylünün biriymiş. O nedenle de o yaşlı kadının orada neden bulunduğuna akıl erdirememiş. Ne kadar çirkin ve yaşlı diye düşünmüş. Sonra da orada olduğunu bile unutuvermiş. Aynı şekilde çara baktığında da burnundan dumanlar çıkan bir boğa olduğunu düşünmüş. Boğadan korkmadığına göre çardan neden korkacakmış ki? Sonra gözü yatakta uzanmış, o güzelim saçları yastığa yayılmış prensesi görmüş. Bir an sesi çıkmamış. Ne söyleyeceğini şaşırmış. Sonra prensesin yanına yanaşmış, elini öpmüş. Prenses demiş, ne iyi bir eğitim gördüm, ne de çok akıllıyım. Bunca akıllı adamın yapamadığını nasıl yapabileceğimi de bilemiyorum. Ama ola ki sizi güldürürsem, gerçekten istemediğiniz sürece benimle evlenmeniz gerekmez. Buraya kız kardeşim Melissa'nın gönlü hoş olsun diye geldim. Melissa diye sormuş prenses. Evet prenses, küçük kız kardeşim Melissa. Beni çok sever. Anlattığım masallarında gülünç olduğunu düşünür. Hep güler. Dün gece yanıma geldi. Stefan, prensesin yanına gitmelisin. Ona yakın zamanlarda yaşlı, çok yaşlı bir adamken diye başlayan masalı anlatmalısın. Ona çok gülecektir. Güldüğü için de yemek yiyecektir. Çok aç olmalı dedi, demiş. Doğru, çok açım demiş prenses. Sonra da eklemiş. Kız kardeşini sevdim. Senden de hoşlandım. Yakın zamanlarda yaşlı, çok yaşlı bir adamken diye başlayan masalı bana da anlatmanı istiyorum. Ama prenses, çok saçma bir masal bu. Ne kadar saçmaysa o kadar iyi demiş prenses. Peki demiş Stefan. Anlatmaya başlamış. Yakın zamanlarda yaşlı, çok yaşlı bir adamken her sabah arılarımı saymaya giderdim. Arıları saymak kolaydı da kovanları saymak zordu. Çok kovanım vardı çünkü. Bir gün saymayı bitirdiğimde en iyi arımın ortalarda olmadığını gördüm. Horozumun sırtına bindiğim gibi aramaya çıktım. Baba diye bağırmış prenses. Stefan'ın ne dediğini duydun mu? Horoza bindiğini söylüyor. Diye homurdanmış çar. Yaşlı yardımcısı da söze karışmış. Prenses, birinin sözünü kesmek ayıptır. Devam et genç adam. Stefan devam etmiş. Arının izleri denize doğru gidiyordu. Bir köprüden geçerken ne göreyim? Arım denizin karşı kıyısında durmuyor mu? Sürülmeyi bekleyen bir tarlanın ortasında. O benim arım diye seslendim tarlayı süren adama. Öyle mi dedi. Başka bir söz söylemeden arımı bana uzattı. Tarlayı sürdü diye de bir çuval darı verdi. Çuvalı aldım. Güzelce arının sırtına bağladım. Sonra da horozumdan indim, arımın sırtına bindim. Zavallı horoz. Öyle yorulmuştu ki onu da elime aldım. Baba diye bağırmış prenses. Duydun mu? Horozu eline almış.
Ne gülünç değil mi? Diye homurdanmış Çar. Yaşlı yardımcı da söze karışmış. Prenses, izin verin de genç adam sözünü bitirsin. Tam köprüyü geçiyorduk ki çuval delindi. İçinde ne kadar darı varsa denize döküldü. Gece olduğunda horozu arıya bağladım. Uyumak için kıyıya gittim. Gece kurtlar gelip arımı öldürmüşler. Sabah uyandığımda ne göreyim? Vücudundaki bütün bal akmamış mı? Öyle çok bal varmış ki vadiyi doldurdu. Dağın eteklerine kadar yükseldi. Baltayı aldığım gibi ormana daldım. Orada tek bacak üzerinde 2 geyik gördüm. Onları avladım. Derilerini yüzdüm. 2 sandal yaptım. İçlerini balla doldurdum. Sonra da horozun sırtına yükledim. Eve döndüm. Eve döndüğümde babam doğalı çok olmamıştı. Babamı vaftiz etmek için kutsal su gerekiyor diye düşündüm. Biraz su almak için cennete gitmem gerekecekti. Ama nasıl gidecektim ki? Aklıma darılar geldi. Denizin içinde öyle boy atmışlardı ki neredeyse bulutlara değiyorlardı. Yapmam gereken tek şey darılara tırmanmaktı. İşte böylece cennete ulaştım. Ulaştım da ne göreyim? Benim darılarımdan ekmek yapmışlar, süte batırıp yiyorlar. Bu darılar benim dedim. Karşılığında ne istersin diye sordular. Yeni doğan babamı vaftiz edebilmek için biraz kutsal su verin dedim. Suyu verdiler. Geldiğim yoldan yeryüzüne inmek için darıların yanına gittim. Ama öyle şiddetli bir fırtına vardı ki darıları aldı götürdü. Orada kala kaldım. Aşağı nasıl inecektim? Hemen aklıma saçlarım geldi. O kadar uzundular ki ayakta durduğumda kulaklarımı kapatıyorlar, yere uzandığımda da yeryüzüne kadar gidiyorlardı. Bir saç teli kopardım. Ucunu cennetteki ağaçlardan birine bağladım. Başladım aşağı inmeye. Yolu yarılamıştım ki gece oldu. Saçıma bir düğüm attım. Geceyi orada geçirdim. Soğuk bastırdı. Ceketimde bir iğne buldum. Kırdım. Parçalarıyla ateş yaktım. Babacığım diye bağırmış prenses. Stefan iğneyi kırıp odun yaptığını söylüyor. Ne kadar gülünç değil mi? Bana soracak olursanız diye yardımcı kadın söze başlamak üzereyken yanına gelen Çar'dan öyle bir darbe yemiş ki ağzından sadece ah çıkmış. Prenses gülümsüyor. Çar da sonunda kızının güleceğini düşünüyormuş. Stefan anlatmaya devam etmiş. Ateşin yanına uzandım. Uyuyakalmışım. Uyurken ateşten sıçrayan bir kıvılcım saçımı tutuşturmuş. Yeryüzüne öyle bir düşüş düştüm ki göğsüme kadar toprağa gömüldüm. Oysa eve gitmem gerekiyordu. Hemen bir kazma buldum. Kendimi dışarı çıkarabildim. Eve giderken bir tarladan geçtim. Mısırları biçiyorlardı. O kadar sıcaktı ki çalışmaya ara vermişlerdi. Kısrağımı getireyim, o zaman serinlersiniz diye seslendim. Kısrağım 2 gün uzunluğunda, gece yarısı kadar da iridir. Sırtında ağaçlar yetişir. Koşa koşa gittim. Kısrağımı getirdim. İşçiler gölgesinde dinlenebildiler de yeniden çalışmaya başlayabildiler. Bu kez de içecek su bulmak için nehre gittiler. Nehir donmuştu. Geri gelip bana su bulup bulamayacağımı sordular. Elbette bulurum dedim. Nehre gittim. Başımı elime alıp buzun üstünde bir delik açtım. Sonrası kolaydı. Suyu onlara götürdüm. Bana baktılar. Başın nerede diye sordular. Unutmuşum dedim. Gülmeye başlayan prenses, "Baba, ne gülünç değil mi?" demiş. Başını unutmuş. "Peki sonra Stefan ne yaptın? Anlatsana, ne yaptın?" Nehre koştum. Tilkinin biri başıma pislemekteydi. Kuyruğundan yakaladım. Tilki bana döndü. Bir kağıt parçası uzattı. Üstünde şunlar yazıyordu. Güldüğü için prenses artık yemek yiyebilir. Stefan ile küçük kardeşi çok mutludurlar. "Ne saçmalık," demiş yaşlı yardımcı. "Evet, saçmalık ama ne güzel saçmalık," diye haykırmış prenses. Bir yandan ellerini çırpıyor, bir yandan da katıla katıla gülüyormuş. "Çok güzel bir saçmalık değil mi baba? Ah Stefan, ne iyi ettin de geldin. Babacığım, açlıktan ölüyorum. Bana yiyecek bir şeyler verin. Stefan da burada kalsın. Yemeği birlikte yiyelim." Çar hemen kuş sütünden her türlü sebzeye, ekmekten pastaya, sütten bala, çeşit çeşit yiyeceklerle dolu tepsiler getirtmiş. Prenses ile Stefan mutlu bir şekilde karınlarını doyururlarken Çar da onlara katılmış. Hatta yaşlı yardımcı da küçük bir kurabiye almış. Ama Çar'la prensesin yanında yemesi görgü kurallarına aykırı olduğundan daha sonra yemek için mendiline sarmış. Yemek bittiğinde Stefan ayağa kalkmış. Gitmek için izin istemiş. Çar demiş ki,
Stephen, seni ödüllendireceğim. Prensesi güldürdün. Ayrıca onunla evlenmek için de ısrar etmedin. Çok iyi bir gençsin. Seni hiç unutmayacağım. Ama babacığım diye söze karışmış prenses. Stephen'ın gitmesini istemiyorum ki. Beni çok eğlendirdi. Ondan hoşlandım da. Ben istemedikçe benimle evlenmeyeceğini söylemişti. Ama onunla evlenmek istiyorum. Vay vay diye homurdanmış Çar. Nasıl olur da kızın bir çiftçinin oğluyla evlenebilir? Bak baba demiş prenses. İkide bir vay vay demem bir işe yaramaz. İşe yaramayacağını sen de biliyorsun. Stephen'la evlenmezsem başka kimseyle de evlenmem. Evlenmezsem yemek de yemem. İşte bu kadar. Sonra da Stephen'ın elini tutarak yüzünü duvara dönmüş. Zavallı Çar'ın başına gelenlere bakın. Önce esmiş köpürmüş. Sonra prenses gibi düşünmeye başlamış. Ona da Stephen iyi bir seçim gibi gözükmüş. Hatta günün birinde danışmanlarından biri gelip de "Efendim, prensesin evlenme çağına geldiğini komşu krallıklara bildirmenin yararı yok" diyecek olduğunda patlamış. Vay vay, bak sen, komşu krallar, onların işe yaramaz oğulları. Hayır, kızımı vereceğim kişi çalışmayı da eğlenmeyi de bilen bir köylü çocuğu olacak. Bu krallıkta böyle birine gerek var. Böylece Stephen ile prenses evlenmişler. Artık saray insanın içini karartan bir yer değilmiş. Kahkahaların yükseldiği, insanların gülerek dolaştıkları yer olmuş. Krallıkta yaşayanlar da yöneticilerini izlemişler, gülmeye, eğlenmeye başlamışlar. Garip olsa da güldükçe daha iyi çalıştıklarını görmüşler. Gülmek öyle moda olmuş ki Mihailo ile Jacob bile gülmeye başlamışlar. Başlarda çok beceremeseler de çalışa çalışa öğrenmişler gülmeyi. İnsanlar ne zaman Stephen'dan söz edecek olsalar katıla katıla gülerken şöyle der olmuşlar. Stephen mı? Gülen prens. Biliyor musun? O kardeşimizdir. Melissa'ya gelince prenses onu saraya çağırmış ve demiş ki mutluluğumu sana borçluyum. Stephen'ın anlattığı saçmalıklara güleceğimi bir sen bildin. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eski zamanlarda Tibet dağlarının doruklarında yaşlı bir karı koca yaşarmış. Kimi kimsesi olmayan bu iki yaşlı insan ormanlarda yakacak odun keserek geçinirlermiş. Kış geldiğinde işleri fena olmazmış. Ormana giderler, ellerinden geldiği kadar çalışırlar, akşama kadar 2 demet odun toplarlarmış. Bunlardan biri kendileri için, diğeri de köyde satmak içinmiş. Bütün gün hazırladıkları odunu ertesi sabah erkenden köye götürür satarlarmış. Sattıkları odunların parasıyla ekmek ve katık alırlar, kendi odunlarını da ocağa atıp hem ısınırlar hem de sıcak çorbalarını pişirirlermiş. Böylece yoksul ama mutlu bir biçimde yaşayıp giderlermiş. Daha çok çalışmaya da gereksinim duymazlarmış. Çünkü daha çok paraya gerek olmadığını düşünürlermiş. Onlara göre biraz ekmek, sıcak bir çorba, başlarının üzerinde de bir çatı yeter de artarmış bile. Kalan zamanlarında bahçelerine çiçekler diker, bol bol sohbet eder, akşam yatıncaya kadar oradan buradan konuşurlar, geçmiş günleri anarlarmış. Ama bir gün yaşlı karı kocanın hayatlarında bazı gariplikler olmaya başlamış. Bir sabah önceki gün çalışıp hazırladıkları yakacak odunu bıraktıkları yerde bulamamışlar. Bu durumda köye götürüp satacak bir şeyleri de kalmamış. Dolayısıyla ekmek ve katık da alamamışlar. Karınlarını doyurmadan tekrar ormana gitmek zorunda kalmışlar. Yine bütün gün çalışıp yakacak odun hazırlamışlar. Akşam üzeri evlerine dönmüşler. Pazara götürecekleri odun demetini de her zamanki gibi evin arkasındaki sundurmaya bırakmışlar. Sabah kalkıp pazara gitmeye hazırlanmışlar ama o da ne? Akşam hazırladıkları odunlar yine ortadan kaybolmuş. Bu iş birkaç gün böyle sürmüş. İki ihtiyar bütün gün çalışıyor, odun kesiyor,
pazara götürüp satmak için hazırlıyorlar ama odunlar gece ortadan kayboluyormuş. Yaşlı karı koca bu işe bir anlam verememişler. Sonunda bir gece adam odunların başında beklemeye karar vermiş. Gece yarısına doğru ormanın içinden odunların yanına doğru bir kadının geldiğini görmüş. Kadın elini odunlara doğru uzatınca yaşlı adam saklandığı yerden çıkmış. "Dur bakalım, sen de kimsin? Bizim odunlarımızı neden götürüyorsun?" diyerek durdurmuş kadını. "Ben bu ormanın perisiyim," demiş kadın. "Siz sadece yakacağınız kadar odun kesmiyorsunuz. Ayrıca burada da biriktiriyorsunuz. Ben size gerekli olmayan odunları geri götürüyorum." "Ama," demiş yaşlı adam, "sen bu odunları geri alırsan biz de açlıktan ölürüz. Bizim başka bir gelirimiz yok. Bu odunları satıyor, onun parasıyla da kendimize yiyecek alıyoruz, çorba pişiriyoruz." "Pekala," demiş orman perisi. "Sizin aç kalmanızı istemem doğrusu. Bu odunların karşılığında size sihirli bir kese vereceğim. Bu kese boş ama her gece ormandan evinize geldiğinizde bu kesenin içinde bir tek altın olacak. Sadece bir altın. Bu altınla ertesi sabah pazara gidip kendinize yiyecek alabilirsiniz. Ama 3 koşulum olacak." "Nedir onlar?" demiş yaşlı adam. "Bundan böyle odun için sadece kendinize yetecek kadar ağaç keseceksiniz. Yani ne kadar yakıyorsanız o kadar. Bir tane bile fazla ağaç kesmek yok, tamam mı?" "Tamam," demiş ihtiyar. "Bu kolay, bunu yaparız. Peki diğer koşulların neler?" "İkinci koşulum şu. Ormandan gelişigüzel ağaç kesmeyeceksiniz. Sadece yaşlı, artık çürümeye yüz tutmuş olan ağaçları kesebilirsiniz. Özellikle çatlamış, dalları kırılmış ağaçlar sizin olabilir." "Bu da tamam," demiş ihtiyar. "Bunu da yapabiliriz. Çünkü bizim için odunların genç ağaçlardan olması önemli değil. Zaten yakacak olarak topluyoruz. Her tür ağaç odun olabilir." "Üçüncü koşul ne?" "Gelelim son koşula. Size verdiğim bu sihirli keseden her gece yalnızca bir altın alabilirsiniz. Zaten her gün bir altın size yeter de artar bile. Başka paraya da ihtiyacınız yok. Üçüncü koşul da bu olacak. Ama kuralları yerine getirmezseniz anlaşmamız bozulur." "Tamam," demiş yaşlı adam sevinçle. Artık odun kesme, köye götürüp insanlara yakacak odun satma derdinden kurtuldukları için çok seviniyormuş. Orman perisi bu konuşmanın ardından ihtiyara kırmızı bir kese vermiş ve gözden kaybolmuş. Yaşlı adam heyecanla evine dönmüş. Karısına olup bitenleri bir bir anlatmış. Karısı önce inanmamış ama yaşlı adamın elinde tuttuğu kırmızı keseyi görünce inanmaktan başka bir çaresi de kalmamış. Kese orman perisinin söylediği gibi boşmuş. Ama her şey orman perisinin anlattığı gibi olursa yarın akşam üzeri bu kesenin içinde bir tek altın belirecekmiş. İki ihtiyar o gece heyecandan uyuyamamışlar. Bütün gece keseyi altına düşünmüşler. Düş kurup altınlarla yapacakları şeyleri tasarlamaya bile başlamışlar. Önce ilk yapacakları iş altınları biriktirmekmiş. Sonra adam at almak, çiftlik kurmak istiyormuş. Kadınsa ev yapalım, tarla alalım diyormuş. Sonunda sabırsızlıkla sabahı etmişler. Güneş doğarken de kalkıp hemen hazırlanmışlar. Bir an önce ormana gidip yakacak odunları toplamak istiyorlarmış. Sonra da eve gelip akşamın olmasını bekleyeceklermiş. Dışarıda lapa lapa kar yağıyormuş. İhtiyarlar su ısıtıp kendilerine çay yapmışlar. Kahvaltı edememişler çünkü günlerdir odun satamadıkları için evde artık ağızlarına atabilecekleri hiçbir şey kalmamış. Sonra da sıkıca giyinip ormanın yolunu tutmuşlar. Orman perisinin söylediğini yapmışlar. Ormanda önce dolaşıp yaşlı, kuruyan, dağılan, dalları kırık, gövdesi çatlak ağaçları bulmuş, işaretlemişler. Sonra da bu işaretledikleri ağaçlardan sadece o gün kendilerine ne kadar yakacak lazımsa o kadar kesmişler. Artık gelişigüzel ağaç kesmiyor, seçimlerini çok daha özenle yapıyorlarmış. Sonra da kestikleri ağaçları bir demet yapıp eve gelmişler. Islak odunları kuruması için ocağın yanına yığıp bir de güzel ateş yakmışlar.
Sonra da giderek artan bir heyecanla akşamı beklemeye başlamışlar. Gerçekten de her şey orman perisinin söylediği gibi olmuş. Akşam üzeri kırmızı keseyi açtıklarında içinde sapsarı pırıl pırıl bir altının olduğunu görmüşler. İki ihtiyarın neşesine diyecek yokmuş. Ertesi sabah ilk işleri köye inmek olmuş. Altını bozdurup bakkal dükkanından güzelce alışveriş yapmışlar. Heybelerini doldurup canlarının her zaman istediği ama o güne kadar hiç alamadıkları bir sürü yiyecek almalarına rağmen bir altının ancak çok küçük bir kısmını harcayabilmişler. Yani bu bir altın birkaç günlük gereksinimlerini karşılamaya yetecek gibi görünüyormuş. Evlerine döndüklerinde yaşamlarının bundan sonra çok daha rahat geçeceğini düşündüklerinden pek mutluymuşlar. Yemeklerini hazırlamış ve karınlarına doyurmuşlar. Ama her zaman yaptıkları gibi yatıp uyumak istemiyorlarmış. Zengin olma düşüncesi ihtiyarları bir türlü rahat bırakmıyormuş. Hemen para biriktirmeye başlayalım demiş kadın. Yarından tezi yok, altınları koyacağımız bir kutu bulalım. Her gün bir tane geliyor nasıl olsa. Ama kutuyu nerede saklayalım demiş ihtiyar adam. Bütün gece altın kutusunu saklayacakları yeri düşünmüş. Hırsızlar gelip de çalarsa diye çok korkuyormuş. Bu yüzden de gözünü uyku tutmamış. O günden sonra ihtiyarların konuştukları başka bir konu kalmamış. Varsa yoksa para. Tek konuştukları bu paraların nasıl biriktirileceği, nerede saklanılacağı ve sonra saklanan ve biriken paralarla neler yapılacağıymış. Günlerce, haftalarca, aylarca para biriktirmişler. Günlerce, haftalarca, aylarca paralarıyla ne yapacaklarına karar vermeye çalışmışlar. Sonunda bir ev yapmayı kararlaştırmışlar. Kadın küçük ahşap bir ev olsun yeter diye düşünüyormuş. Adamsa madem yapıyoruz tuğladan büyük bir ev olsun diyormuş. Kadın bizim çocuklarımız da yok 50 yıllık ömrümüzde. Biz ihtiyarız. Küçük bir ahşap evcik neden yetmesin diye soruyormuş kocasına. İhtiyar adam ise farklı düşünüyormuş. Şöyle cevap veriyormuş karısına. Evet, miras bırakacağımız çocuğumuz yok ama madem yapıyoruz sağlam olmalı. Şimdi bir ev yaptıktan sonra birkaç yıl içinde başka bir ev yapmayacağımız kesin. Paramız da olacak nasıl olsa. Ne yapacağız o kadar parayla? Hem büyük bir evimiz olursa ikimizin ayrı odaları da olabilir. Sonunda tuğladan büyük bir ev yaptırmaya karar vermişler. Köyden işçiler getirmişler. Evin inşaatına başlanmış. Ama plan giderek daha da büyüyormuş. Başlangıçta 2 odalı olmasını düşündükleri ev, şu da olsun, bu da olsun derken 10 odalıya çıkmış. Bir yandan inşaat sürerken, bir yandan da ihtiyarlar para biriktirmeye devam ediyorlarmış. Para geliyormuş gelmesine ama masraflar da artıyormuş. Masraflar arttıkça kutudaki paralar da azalıyormuş. Bir gece bakmışlar ki paraları biriktirdikleri kutu boş. Yani altınları tükenmiş. Yeniden bir miktar para biriktirinceye kadar ev inşaatına ara vermeleri gerekiyormuş. Ama adamın aklına bir fikir gelmiş. Akşam bugünün bir altınını aldıktan sonra gece yarısına doğru keseyi bir daha açacağım. Bakalım belki bir altın daha olur içinde. Ama demiş karısı, peri bir günde sadece bir altın alabileceğimizi söylemedi mi? Evet öyle söyledi demiş adam. Ama o kadar çok zaman geçti ki üzerinden. Hem bu peri sabah akşam bizi mi izliyor? Nereden bilecek bir altın daha aldığımızı? Ayrıca nasıl olsa ertesi günkü altın da bizim değil mi? Kendimizden borç alıyoruz. Periyi neden ilgilendirsin ki? Dediği gibi de yapmış. O günün altınını aldıktan sonra gece yarısına doğru keseyi bir kez daha açmış. Heyecanla elini keseye sokmuş ve orada yeni bir altın olduğunu fark etmiş. Ama para kazanmanın hırsına kapılan ihtiyarı artık durdurmak mümkün değilmiş. Aynı şeyi ertesi günde yapmış. Bir gece önce altını aldığı halde sabah kalkınca kendine hakim olamamış, keseyi yine yoklamış. Gerçekten de orada bir altın daha bulmuş. Akşama keseyi yine açmış ve bir gün içinde 3. altına da sahip olmuş. Ama gece yarısına doğru kesenin rengini yitirdiğini fark etmişler.
kesenin parlak kırmızı rengi giderek soluyormuş. Sabaha da keseden geriye pembe renkli, eski püskü, yamalı bir bez parçası kalmış. Elbette artık içinde para falan da yokmuş. O günden sonra keseden bir daha altın çıkmamış. Yapmaya başladıkları evlerini tamamlayamadıkları için de yarım kalan evi başkasına satmak zorunda kalmışlar. Bitmemiş evin karşılığında aldıkları parayla da ancak bir zamanlar sahip oldukları türden bir kulübe satın alabilmişler. Geçinebilmek için yine odun kesmeye, ormana gitmekten başka bir çareleri kalmamış. Hem kendileri için odun kesiyorlar hem de bir miktar odunu pazara götürüp satıyorlarmış. Yani hayatlarını kazanmak için yine çalışmak zorundaymışlar. Ama hiç olmazsa artık sohbetleri sadece para üzerine değilmiş. Eski günlerdeki gibi yoksul ama daha mutlu bir yaşam sürmeye başlamışlar.